Thinking poi, aspoi, aspoi chiu ja, Ariang gu common no je, aspoi chiu se, aspoi chiu si. Nagu girlfriend bam ma? Agu girlfriend. Ai, sara, chami question na. Pawan machang ngao khai bam, tanbo di hai-e, ngao wibo, lungsabo, siniu agu thiu bam. Aliu dung yo thainai gasu, akhang maniu niu tu maniu wang gap chiu, sui kham gap chiu. Dekan lo chiusa, brother Wibi niu din me kumjiu, aliu maira, pawan gu rapen ni sua. Pawan gu rapen ni sui khai milo, sui khai milo. Wi niu khat lui thiukhai mibo khat bamme, pagu lui. Apao Dingomang nai khani thiukhai mibo, withubo akhang ringting chiu se. Kadihpiriga withubo khang ringting, aman kachang-e, akhang ringting hai. Maitu di pingbo ha, maitu di raoma, wibo chakin si akhang ringting side, withubo akhang ringting. Lungchun ladra, dinkhai ni nangtu, lungsa ye chiubora. Hello guys, welcome back once again to Sengki TV Talk Show Season 1 Episode 2. I hope you guys are doing good. Today I'm super excited because we have a special guest who is very handsome and multi-talented. He is none other than Wipibo Malangmai. So, right to buga brother nagu self introduction pikhailo. Azan di sai Wipibo Malangmai chiu ku-e, i hai Ariang gasu-e. Niabo niu sai, nagu families or sibling lamga dinkhailo, siblings dejiu bamlo khatdi paliura dede ngamkam bamlo. Agu family lamsai, apui khatdi apiu bamme, ariga achimai khangni bamme, tingthupiu, pazan Ngamraibo. Paniapui siniu Param Kendiliu. Si third si ida. Chiulo ahangga Wumoniu nai Kadawiliu nai khangni aliu tarumai taruangjiu. Chamai khang sini, aliu family lung bamme. Khatdi paliura dede ngamkam bamlo. Achipiu tingthubo siniu sai Siliguri ga Bible gu ministry thiujiu changkam bamme. Achipuiniu Apollo Hospital ga, chaka changam kamkhaijiu bamme padi. Asai pui kani ra ariak kati bam hai. Ti bam khaijiu. Sister nangra. Ira, chiu, di chiulo. Ngam di kamra kam samai, chiudi kilungga bamme. Liangmai gu film industry ga kumbo jaora. Khatdi suli composer mai dilo kam, suli thiukhai. Sisi sini angam de. Chiusa, pasung niu sai brother gu lungkhang mibo academic career lamga dinkhailo. Agu academic career ira arik di kuji kati di kati mak-e. Chiudi dinkhaine. Iniu lungkhangbo si, nagasu Nagaland ganiu ira lungkhang mibo-e. Ya, siganiu sala Nagaland gu Dimapur School, Saint Peter School ga riak tijiu high school kati hai-e. Class jiu katang kumra? Class 10. Class 10. Okay. Sisai ga Manipur wang mai chiu? Ya, sisai niu Manipur wanglu tom de. Chiusai nang class 10 loilu saiga dekamjiu nang arik kati tang mibo? Arik kati tang hai chiu, squan tanjiu chiu ne. High school ga lungkhang mak sai si, squan tan arik di pama, ira arik di para pam kiu interest hao-e chiu, siganiu arik di. Arik gadi ta ira khotna jiu mak sia. Chiu, achun se, wi, sului kumbo, sului thiu la kumbo, story kumbo, rao tingbo, chiu achun se katam sin taibo da, siganiu se arik gadi tu khotnabo di ha, sia. Siganiu arik di process kamla di tu, kamla ngam ma tame. Okay, madaibo niu sai, brother haise dega su lungwangbo lo, khatdi present se dega bamlo? Atu lungwangbo namjan niu sai, khunkhun aga Ariang. Thiuni si bambo Ariang thiumne. I tukhai present, Aski ga bamme. Aski ga bamme. Yo. Chiusai natu Ariang gasu lungkhai ma chiu maniu walam niu lungkhai ma? Yo, Ariang ganiu lungkhaibo de. Ariang ga lungkhailu, ise Nagaland Beisumpuikam. Beisumpuikam chiu namga khang Lungmibo apiu. Chiura arik kati hao gap ti sila nahang arik kati hao gap ti ma haiga na arik kati mi ma. Haiga class 1, 2, 3 kumra kati khai. Kati khaibo chiubo. Yo, kariang cha kati khailu, chiu silakhang katilu, ti kiulan, chiu de. Okay. Sai general thiujiu question tad kiulan khe. Raithuga sai, brother nangniu chalui compose thiupad raithubo lui si debo lui lo, or sibo lui si mathiu leng thiukhailo? Iniu compose thiujiu chalui ripad karaithubo luira, Chalungsai Nanggu Pawan chiu-e. Okay. Chiu si lui si duet thiurabo, aliu mai nai akhang mai thiurabo-e, chiu si siniu ise, agu nai pham khao jengga siniu thiu makjiu, iniu agu chalui khat thiu paraibo si, o sikhai ngamlakbo, chiubo lui thiu parai mibo-e. Okay. Sili thiukhai la, agu first composition thiukhai, thiukhai ni sili se. Like, iniu thiu sing parai thu lui thiukhai ni no. Upload kamrai makbo, ya. Upload kamrai makbo. Kamrai makbo, ya. Chalungsai nanggu pawan aleng pikhaibo, masenjiu nanggu pawan aleng pikhaibo si. O lungsa, lungsa, aringting taoben khaisulo. Chunwi chunsa saokhaijiu lungsana khuwang-e. Chunwi chunsa saodiakjiu lungsa idina khuwang. Aringting phunglujiu lungsa bamga wang. Phung macham bamkhe aringting naringting di he lungsa. Nchun ganbiu suang nagu ganbiu niu bendiang. Aringting nagu ganbiu tuzon wang-e. He lungsa, lungsa, aringting taoben khaisulo. Chunwi chunsa saokhaijiu lungsana khuwang-e. Chunwi chunsa saodiaklu lungsa idina khuwang. Aringting phunglujiu lungsa bamga wang. Phung macham bamkhe aringting naringting di he lungsa. Thank you. Kiu ye. Chalui haibo title zani di ha? Chalungsai Nagu Pawan. Chalungsai Nagu Pawan. Yo. Maileng thiukhai jeng wa. Maileng chiura, thiukhaibo chiura san makge. Chiu tadi tu iniu like story mai rao ganse. Ne chiulo. Movie bo kumbo maksai story khat kumbo thiujiu rao raobo ja. Iniu rao ra personal thiujiu rao rao makge. Chiu tadi tu. Haichiu rao sai di album ga di acting di kamwi rabo. Achiu khat storyline ini ja. Iniu kumjiu rao rao-e. Point niabo ni sai, nang delui thiubo gasu ja. Natu mainiu, chiura nazan na phao pabo, chiuma natu mainiu singkeng pabo. Chiura delui ganiu lo. Agu chalui chiu hai chiu, iniu chalui thiu pa hao chiu diga, paraibo lui side, sikhai ngamlakbo lungsa chiubo lui side. Officially video di official sira thiujiu makbo. Chiu tadi tu mainiu kingkhai tingga masenbo bamjiu ma. Ya, chiu bamjiu thade. Attraction se pahao ni. Chiu bamjiu silui niu. Di chiulo iniu chalui thiu hao gap chiubo ja. Silui siniu mai masen ni masen kren, phui di phuikhai kren ne. Thank you e, phuikhai maidung tu chiu de. Silui niu atura kamphao khaibo chiuram ne. Siniu, silui si e. Chiusai, sibo lui se viewers maidung nai thiukhai si ma, idi kingkhai ni e. Viewers mai thingnai thiukhai ni no. Thora aleng no. Lungchun ladra dinkhai ni nangtu, lungsa ye chiubora din ngam lakdi. Ajai aliniura sikhai bam, chiudi nangniu sikhai maksitu, din makdi din mide alung chariu lanne. O sikhai ngam lakbo lungsa, lungchun lam baikhai bambo lungsa. Wangtang sang jingne nai khat ra. Lungchun khin makjiu chap khaine majijiu. Wangtang sang jingne o iniu lungsa changbo chiusi. Chiura nang amungga talo chiu chalui thense king jiujiu ra tuira. Kaniu sai Liangmai jat gu singer thiubo hai naleng thiujiu wi masalo. Siga nangniu challenge face thiu mibo bamma? Liangmai khat singer thiu hai, tribe khat gu singer chia. Tribe khat gu singer khat thiu hai wi-e, chiu saralo, wichang wi-e. Dekamjiulo sai, maini di tu aisu sikhaibo chia. Aira wa kum sima bam tadi tu, chiulo paliuniu aitu sikhaibo se, alengra. Chaidam, Rapiu chaidam chiura ne. Chia aliu Tingwang gu chaidam, wibo khat le. Wi-e chiu dinkhai ni-e. Challenges chiubo hai, di chiulo. Challenge ra keng ra keng bamme. Ainiu chalui thiupabo tingga, ai kamai karai thiujiu bam tadi tu, aitu support thiu makbo. Like, ai Liangmai gu ra khangkhat niu chalui kampad bidi, delo khat kampad bidi, di chiulo. Khangkhat tu manmao, chiu makdi thanbo chiura ma. Khangkhat tu support. Maitu karen, kachu mani maitu karen lakbo. Karen lakbo si khangkhat tu bamme chiubo ai khuga. Chiu sisi karen lakbo paliu si tu challenge kadibo khat le. Chiuniu, like, chalui kumbo, tune machabo khatdi chalui thiubo ra yo. Aigu interest ganiu. Kana kapad le chiu tadi tu. Ainiu pad studio pad chalui thiulanbo paliu se. Financial wangbo se anai ra kungbo challenge le. Dekamlo sai financial se anai ra wi wat chang watbo ja. Sikasini income di ha chiusai aiyo khat kambo se, ainiu kambo se. Wangtang makbo di thiu chiubo sisi de anai kungthubo challenge. Next kaniu sai, official thiujiu nagu chalui dejiu macha pad milo, nangniu macha pad mibo rongga debo luiniu nachun maning thiulo. Oh, official chiusai. Chalui charuk ma chane bamne. Cha. Pazan thiu di. Pazan si din pane no. Action di karam ne. Number 1, sikhai ngamlakbo lungsa. Cha. Number 2 siniu, Liangmai liu. Liangmai liu. Yeah. Third, nangra agu-e. Fourth, Jemalui, i nangchu ngia le cha. Jemalui, chiuniu, anai bam samke chiu-e Jem gu se. Chiuniu fourth siniu nangleng nangleng. And then six, i khon bamme. Seven, de di makha rapen nai makhui. Rapen nai makhui. Rapen nai makhui. Niu si chani rong asi ra rapen nai makhui. I will go for rapen nai makhui. Okay. Siniu best. Sisiniu best ta bamme. Gap. Nalungchun tao gap chiului ma si. Nangniu machun gu nagu favorite lui se. Hoi viewers maidung leng thiu khailo. Viewers mai thiu nai, thiu khai ne. Rapen nai makhui chiu si ja. Rapen nai makhui. Makhui charapen bone thiusang, ponphang makge aliura rapen chiusi. Hei bonkhai rawangbi, katammai tu ntao khai raimi. Dechiu khe chiulo, simakjiu lemariu si bamme. Rapen dung yo, kamchaliang makhelo, pawan gu rapen ne, silulo nangliudi. Sunnai kui misai, saoniu buanglan ralo, situ silujiu, lungchun kali khailo. Sine hai katang thia dine. Chiusai thoina, thoi thiukhai mibo luiga, nalung mainiu kampang khai mi ma, chiu mana, paramba si chia, dinkhailo. Alung kampang khai mibo, chiu rasun rasun ma-e chiu bam kadi tu, like chiulo. Aliu gu friend circle kadi tu, akhang maidungniu, aliu maidung tu lungsao bamme chiubo. Okay. Sika, aliu kamai di, i di, chiulo, khagat tu lungsao, Dinwang tingga, paliu di tu, aliu maidung se, phangmai chiubo. Ra, khangkhat niu dinwang tingga, Happy New Year marai misa, Happy New Year marai misa, chiubo si bamme chiubo. Sikani iniu chalui se, like, sigu story gu type ganiu macha-e chiubo. Makhui niu aliu mai bon wang tingga, suikhai milo, dikan suikhai maklo, naliura pon gu rapen ne, ja. Naliura pon gu rapen se ja, sunai kui misai, bon wang lu piu sini bon wang la lakge. Yo, still mang, aliu mai kase, chaliang bimai chiu ne. Kem khai ni no, aliu mai no. Kase chaliang bimai chiu ne, chiu sidung tu, like, kase, sidung tu point thiujiu ja, kase thiukhai bibo lui, chiu ne agu lui hai. Tennai makhui ga ja. Akhang maidung ning wangtang makjiu, aliu maidung tu dinpad ngam lakjiu ja. Chalui niu thiukhaibo lui-e. Okay, teacher, one question makai no haiga. Liangmai liu-e chiura ma, chiu mana mairam liu-e chiura lo? Haileng se. Chiu, Liangmai liu, katammai liu chiura, suna susun makge, sun makge, chiu bam dari tu. Like, skang maidung di tu, liu kangmai di, ai di da, na, aliu mai tu, nervous time ne aliu mai chiu khang-e. Aliu mai tu lungsa hao tingga, aliu di tu, like, achiu, kaniu ra kaniu siang makbo, lungsa ai di dinra din siang makbo. Chiu bam tadi tu, ai ni masen mo tingga, ai di tu kaniu-e chiubo. Haipui si samai no. Haipui si pagum ra chiu bam si ma. Chiu. Wangra khang tingga paliu di, chiura paliu like, paliu haichiu bam misa, haichiu bam misa. Haichiu bam mi, aliu tura suikhai lak kisua. Chiu bam mi chiubo. Sikasini iniu haigu story gu related thiujiu ja. Hai lui si macha ram sa bai. Sam, okay. Aliu maidung yo thainai gasu, akhang maniu niu tu maniu wang gap chiu, suikham gap chiu. Dekan lo chiusa. Hoi, brother Wipi niu din me kumjiu, aliu maira, pawan gu rapen ne sua. Pawan gu rapen ne, suikhai milo, suikhai milo. Chalui khat machabo ga practice kambo or pawan dejiu kumbo khuilo na? Chalui khat machabo ga sia? Chalui khat machabo hai, iniu machabo hai, pon rakhoi rakhoi kengjiu makge. Chiulo agu, iniu agu khat makum kumbo gap, idea wang gap, sigasini ira direct chiu thanang si mixing si ja, si ira machabo. Jeng khat jeng ni, jeng sum jeng dai chiu khoi makbo ja. Chiu agu makum wang gap chiu si iniu chalui ramai si iniu masenbo lairik dung si ning padbo si raokhai gap. Chiu si sai niu kumbo, pon kumbo wanglan sai raolan. Chiu mak tadi tu iniu, raonijiu rao sai, 20 minutes, 30 minutes kumbo rakhoi, iniu chalui khat machabo si ja. 20 nai khang ni machabo se. Side. Chiu agu makum wang maksai ira khatdi machabo makbo. Machabo makbo. Iniu kam nai se, kam kam. Yo, kam nai se. Makum wang gap chiu si ja. Sikasini direct fix jiu machabo mi. Okay, next ganiu sai, chalui thiubo field ga saoniu natu inspire thiukhailo? Or who inspire you to sing? Debao kumniu chalui thiubo field ga ngut haobo lo na? Chalui thiubo, like, atu inspire pikhaibo ra. I want to say my mom and dad. Mom and dad. Apui nai apiu di tu chalui interest kabambo-e. Yo, nai khang ni da, khang aliu ting di tu, nai khang ni ra chalui thiu-e. Wi, apui niu khat chalui thiukhai mibo khat bamme pagu lui. Apao Dingomang nai khang ni thiukhai mibo, Withubo Akhang Ringting chiu se. Withubo Akhang Ringting. Yo, sili se apui niu da. Pa kum Christmas krim dai ma. Chiu niu thiukhai mi di ne. Sili se. Chiu i di tu, like, zero panai gu interest. Panai gu interest se. Si-e chiubo, chiu diga, aliuniu si thiu hao tadi da, apui nai apiu se support pichang pi-e, aliu tu cha. Chiu agu chalui thiu hao gu inspiration pikhaibo ra apui nai apiu nai i pikhai ni-e. Chiusai debo kumniu chalui thiubo field ga ngut haobo lo? Iniu chalui thiubo field ga ngut haobo se 2023, I guess. 2023. Yeah, okay. 2023. Dasai kum. Dasai kum. Okay, siniu hao-e chiu-a. Sikum niu hao-e. Chiusai tuhoi nang kalu karai ga din se, napui nai chalui thiukhai bam se. Nang thiu si bam ma? Ya, ya. Oh, apao gu lui nai, apui lui si ma. I sira sitam. Sitam ma. Sira thiura thiu si bam sune. Chiu nang thiu si thiukhai ma? Oh, sili ja. It's Liangmai gu, tadi do, kagong na wi yo, Liangmai gu kong thubo lui chiu ram ne. Ya, ya. Kadihpiriga withubo khang ringting, aman kachang-e, akhang ringting hai. Maitudi pingbo ha, maitudi raoma, wibo chakin si akhang ringting side, withubo akhang ringting. O akhang ringting dejiu salo, ta kita wanglan chagan thiusa, patun paki panao chiu palungpom, thiulujiu chagan li masui. Kan ta. Kau nga lura. Liang gu all the song. Okay, okay. Mai. Chiu re nangniu chalui thiukhai gap chiu kangga, I feel goosebump. Agiu, chapra. Yeah, viewers mai di chiu bang ra kumme, haijiu, chalui gong thubo chiura ma. Yeah, yeah. Achun chiu paga, chiu kangga ainiu kingtaobo. Thoi thainai chiukhai lan tingga, chiura da ai na tingdao tu maningtao-e. Next ganiu sai, nagu chalui upcoming maksai project thoi thoi kasiam bambo bamma, bamsai chalui zan dinkhailo. Chiusai thoi nangniu paleng kibo cha, nagu next leng nang prepare de lui. Next nai preparation kam se. Next nai preparation kam mo sai, Inchun gu pawan. Inchun gu pawan. Inchun gu pawan chiu lui preparation kam bamme. Pathe wan ma wi chiubo. Pathe wan gu chiura ma. Pathe wan gu chiura ma. Agibo wan gu. Agibo wan ga lungsa pui tum ningbo lui chiura ma. Sili si kampara chiu kaden bamme. Khangsiam ra khontang lam ra de. Actually, kaden bambo prepare kam bamse. O, thiukhai, aliu tura viewers mai di ti masen bam da lakge. Ina ti masen ye, i di kinghai ni ye. Ti siniu nang thiukhai si ma. Tura release kam ma khaga. Short chorus ya. Chalui se, chiulo. Verse poi khat thiukhai no. Si, si. Inchun tamiu wan-ga, lungsa nangtu maningtao. Chahiu ngao-i ngaojiu, nangtu ngaora kum. Agibo inchun-e, lungsa wangjiu, apam thiukhailo. Verse khat a thiukhai tao ne. This ra, haira tathe lui ni chiu. Yo, agibo wan-ga. Agibo wan-ga. Sini magalo aliu ningbo lui chiu ne. Season, season gu lui. Okay. Khoi nangniu chorus thiukhai ni se, December maga cha release thiukhai se wichang wi ra kumme. Dekamlo chiusa tathe wan wang sa akhang dung ti akang lui rangya tao ra chiu. Kini dia mara wi siniu. Yeah. Hai pam, tathe chiu December wang ma changi masuangga release thiukhai se widiang ra kumme. Nang dekumbo genre or genre ga masenlo? Agu chalui ga cha? Like, agu chalui si, agu genre, kasing mai genre, high pitch di kingnibo, low pitch ganiu maran kuntumbo lui di kingni mai di bamme cha. Chitadi agu ra like di chiulo, chalui se masen lele lujiu. Like, direct, direct, beat ga mai tu tibo. Okay. Di chiulo. Over smart ju di ma cha. Sisia smart. Smart di lo. Smart di lo mainiu. Kimrak khairo. Kimrak phak khairo lui ta si. I ramsen bo kum lui si, ramsen. O genre ra. Nagu chalui ra ma kingkhai tingga, kum leng kingkhai. Ya, ya. Siniu ye i di kum da. Ku se kingra king ma, kingra king wi di de, i di ku ra mase ma the. Cha, ya. Mai king khaira jiu di king se, kum sa i di mase ne. Debo wan-ga chalui compose kamlo, maksai dekumbo pawan-ga lyrics si masinglo? Chalui compose kambo se ira like, mamchiu jibin ting, midnight. Jibin ting, okay. Aku si mai thi khon bilo, smai khon bilo, nyana khon bilo, atu distract ma sim ne cha, chun, okay. Mu wan-ga ira chalui. Sise, agu men thiu skani ira masa bo chalui se. Nagu, Chalui viral tadmibo Naleng Naleng haise release kam makha ganiu, haibo luira mai hinaniu machun-e chiubo malumbo bamma? Viewers mathiu maga thiukhai lanlo, haluise. Nangleng, Nangleng. Naleng Naleng gu sija. Naleng Naleng gu album pad mak masuangga iniu chalui machabo si like, ira silui si phao ra-e chiu maning macha ra macha ra-e. Dekan chiulo chiusai, silui si macha pad gu tingga si, like, student mai gu love story agu ra-e chiubo si, i sibo chiubo, agu composition se. Student mai gu love story agu misai, lui ne, attraction si bamme, namai mathiu, like, thadao ra phone kin misai, namaidungniu phone si thim keng heng mai chiubo ja. Iniu macha pad gu si, like, silui si student mai gu love story ga gut mi chiusai, view si wang ra-e, chiu ira sira si kam pad-e. Niu, thank you khala niu, like, Senki Television tu di thank you-e, palamra, paniu reels competition host thiukhaibo jeng gasu agu chalui di viral tad di tad ja, chiu, view di khang di khang jat ja, 1 month lungga 100K khang mibo se, mai phuikhai mainiu di ja, phuikhai mainiu di, thank you-e ja paliu di. Chiu tadi, thank you san khaini niu ra, Senki Television tu thank you san khaini-e. Thankhai la niu sai. Competition ga jaokhai mai mathiu tu di thank you-e. Kana sai paliuniu jaokhai maksai viral di tad di tad lakbo-e. Yo. Naliu jaokhai mai mathiu tu di thank you-e chiu. Agu tarap ga ni dinsan khai paliutu. Naleng Naleng gu lui si thiukhai lane. Chiudi thainai na thiu lane ja. Short reels gu competition gu, sa competition ga padbo lui si chorus si thiukhai no. Nangleng, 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 i kaokhai bamme. Pawan machang ngaokhai bam, tanbo di hai-e. Ngaowibo, lungsabo, siniu agu thiu bam. Masenjiubo pui, phuipad khai lanlo, nui ring ring siniu, alung kam mathakhai, ngaokhaibo siniu, lungbo pahot padle. Thank you. Kingwi zu-e, chalui se. Chalui thiubo line ga, natu nagu families mainiu support thiu ma? Yo, agu families mainiu support thiu-e. Financially? Financially ra, agu own niu kambo-e. Own kaniu, yeah, okay. Own niu kambo-e. Chiudi support ra thiu-e. Support ra thiu-e chiubo ja. Mai kase maira, like, nangra love song thiu mine gospel thiulo, like, sikumbo di mai clear keng ra kengbo-e ja. Chiu tadi tu agu family maira steam makge chiubo. Nangniu nachunbo thiulo ja. Nangniu nachunbo thiulo chiu chiubo. Siga si ja. Support thiu chang thiu-e. Supportive. Yeah, supportive. Family, you have a supportive family. Okay. Next niu sai, lungkhang kenbo Liangmai chabonmai khuga nalung kathiubo message share thiukhailo. Lungkhang kenbo chabonmaidung chiura, like chiura. As katingmai tudi de din ra. Asuang kanamai de din dine. Yeah. Men thiu ja. Lungkhang lan kenbo asai riumaidung, di chiuralo. Naliuniu kamnibo se kamlo ja. Ra, naliu puipiu gu chunning maksai nakinamai gu chunning, narammai gu chunning ga kam makbo niu wi-e. Palamra dekanlo sai, aironna aigu machunga kambo niu tamdi tamthuibo-e. Mai gu force niu kamra wangtang makbo di thiu-e. Yo. Sikaniu iniu dinkhai niura. Nangniu kamni sai, ball nani sai, ball gu field se naronna hotna kam tanlo. Ja. Chalui thiuni sai, chalui gu line ga se direct. Ra, mai chiura chalui thiubo paliu chiutu, tazan tadmi sikumbo line ga se, nangniu masenbo line ga se. Napui napiu niu support kam makjiu bam tadi tu, nangdi tu, naronna di hotnajiu kamdi sui-e ja. Hotna tingga, parasi thiu tingga mainiu tu skang thiu khat mui ra-e. Idi tu, like di chiuralo, aronna hotna bambo-e, chalui thiuga, khatdi agu writing gu khat story ramai machabo ga ja. Mainiu support kam mak bam tadi tu, aronna hotnabo tingga, di chiuralo. Aronna hotnajiu khat kampabo tingga, aitu sikhang mibo tingga, mainiu situ khawang la miro, khawang la miro ja. Sikaniu naliuniu kamnibo bamsai, naliu gu line ga direct field ga tadmilo jia. Mainiu haira nang hai kambo, hai kambo, hai kambo, hai kambo chiu thaojiu force niu kamra sa. Iniu dinkhai niura nang gu line ga se masan siakjiu tadmilo. Si dinkhai ni-e, pum nalungtu. Idi sigra sikhai ni-e. Chiusai tuhoi sai, general question ra loi mide. Next ganiu sai, questions from viewers sia. Nang music class kumbo tadkhai ma? Music class kumbo ra i tadra tasumai. Tasumai ke. Chiu tadi, agu, iniu high school kiu khang tingga, aliu gu school ga sia, praise and worship leader thiujiu. I chuli chiu mazang nami tu chiu mazang di-e. Chiulujiu, like, dechiulo, Nagaland Higher Calling Ministry, sika, praise and worship ga iniu mazang sika di mazang khai ja. Chiu si mazang khai si, nai wi chang wi, nikan lo sai. Nai wi experience dao-e chiubo ja, confident di pad ja. Chiu chuli di sikaniu chiu thiu di thiu hao hao de. Niu about guitar class no please, i kati ra kati sumai. De, I learn from my daddy. Ja. Apiu se guitar ga chunwibo. Kamsi-e, guitar ja. I apiu kalaniu si wangtang makbo si kaniu. I haisi, haichiu thinja chiuwa, chiubo, chiubo maise apiu kalaniu learn thiu zang thiu-e. Chiusai next question katam khai i khat maniu khai ni na. Nang guitar rong kha thinsi ma, chiu mana any kaki di thinsi ma, drum kumbo, like piano kumbo thinsi bam ma? Iniu thinsibo sia. I used to play guitar, bass, drum, chiulu piano si kira sira thiubo, chi change kam kumsi makbo ja, kumbo bambo, thintai ma ja. Piano jokse, ya, sira sikhai bo, kira mai bass mai ra ja. Sia de abo. Tamura thinsi suan tade. Kamsi yo me, o mak ke se. Nana piano siga kati khalan sa kamsi le ma tu si de. Yo, yo. Okay. Chiusa, nagu girlfriend bam ma? Agu girlfriend. Ai, sara, chumi question na. Ka chiam ra chalung chiu ba re tu kung na. Ai, din keng ma ni ro, chiam ra din keng. Ai, girlfriend kha, chiu chalung, as, sa ni sa hang e. Ni chiu, like, yo, chiu. Yo, chiu, chiu ba. Bam ne, chiu ne. Okay. Si, thadao nam ra pon ra. Ya, si, singge ji dadi tu chia. Like friendly thiujiu, ska pao chia. Skum ra bamme. Bamme, chia. Next kaniu sai, nagu nickname bam ma, bamsai dinkhailo. Nickname hai, as, atura mai kumai kengmai da mai kumai ja, like, same akamai dunira, Awi chiu ku-e. Awi chiu ku ja. Men chiu, Awi chiu ku, chi ini sisi lo ni ma, tingga aliu mai zan kumo. Nan chiu, aram maidung, kating maidung niu kubra tu, Pitru, Pitru. Pitru. Close. I semi da ja, semi da Pitru, Pitru chiu ku. Chiu ira si ku, ira khoi ra khoi ni ma. Paliuniu kudi kumjiu semi ma sa si. Ai, agu phui ga men chiu ku ta milo si, ai, king ra-e. And then, mai se ni ra pipi, pipi chiu ku ja. And then, pipi, pipi ra idi, pipi, pipi ja. Sira idi, yo, okay. Ja. Ra, azan ni kasi, kasi de si. Still de. Agu nickname. Chiusai, hai thainai video phuimai. True, chiusai kuta. Idi phui ni makge. Okay, chiusai, next kaniu, what is your favorite word? Chiura nangniu kaman thiu thinbo ja chalad nang din matingga. Oh. Agu favorite word ra ira apui apiu. Chiubo di, iniu chalad thinking se. Chalad di pa suangga. Chalad di pa, chiubo ja. Okay, okay. Sisira mathiu me, di, thinking se ja. Chiu ja. Chiuna, Liangmai ra, pue, pue chiu thinking pue, as pue, as pue chiu ja. Liang gu kaman no ja. As pue chiu se. As pue chiu thinking. As pue nang di to. Oh, as pue nang di to, chiu kum ja. Chiusai, Christian madui lui, debo lui siniu nagu favorite lo? Christian madui lui ja. Chalui, What a Friend We Have in Jesus ja. Jesu aliu kachang-e. Yo, si ye. Tuhoi sai entertainment ja. Okay. Nagu international favorite artist and favorite actor? Yo, artist hai Justin Bieber. Justin Bieber. Okay. Then actor, Jackie Chan. Jackie Chan. Jackie Chan, Jackie Chan. Okay, chiusai Liangmai gu thiujiu favorite singer dinkhailo. Favorite singer Liangmai dung, sui thiu si mak ting me cha. Khat khai ne. I like to give for Akam. Akam. Okay. Nagu music band? Music band hai Liangmai gu ma, Liangmai gu ma na, anybody? Anybody cha, anybody cha. Anything. Westlife chiu ma. Westlife. Yeah, Westlife. Chiusai nagu strength khatdi nagu weakness dinkhailo. Agu strength, agu strength ma. And weakness. Agu strength sai patient bambo. Patient bambo. Strength ja. And then weakness sai diulo. Communication, communication. Communicate kangam lao ja. I communicate kangam lao-e. Wi. Kada communicate kamsai diulo. Nervous tad tad ma, pangam lao pa ja. Sise agu communication de. Weakness. Sai, nagu role model nangniu look up kathiumai bam ma? Role model ja? Justin Bieber. Justin Bieber. Chalui gadi, Justin Bieber. Role model di Justin Bieber lune. Okay. Chiusai, nagu favorite bike? Yamaha RX. Okay. Okay, tuhoisa rapid fire. Okay. Okay. Khonlai no. Kamao ra thora. Let's go. Sima. Yeah. Ready. Chiusai, footballer ga Messi or Ronaldo? Ronaldo. Chiusai summer or winter? Winter. Winter. Christmas or New Year? Christmas. Bands, Westlife or Backstreet Boys? Westlife. Oldest singer, Sir Dilonang or late Sir Digom? Digom. Okay. Favorite YouTuber? English Maker. English Maker. Favorite celebrity? Justin Bieber. Justin Bieber. Favorite quotes? Favorite quote. Do what's make you happy. Okay, okay. Talk show ra hainiu loi khai mide, siniu, brother Wipi nangniu viewers dung leng chalad dinkhai nibo bam ma? Viewer maidung leng cha. Thank you cham dinkhai ram ne. Haigu pon rapper gu se. First of all, I wanna thank God cha. Okay. I wanna thank you from me. And then secondly, Sengki Television, this thank you ja. San piu tadi to jeno kuang haibo jeng gasu. Thank you ja. Sport haidi atu sport thiu, sport thiu khaibo ja. Thank you ni tadi lo agu viewers maidung. Naliutu di thank you e palamra naliuniu phuikhai maksai. Aliu. Ai, khangdi khang lakge cha. Ai Liangmai dung ra di chiulo. Khat kampad bidi, mainiu di, phuirao di, kengbo hi Liangmai gu ra cha. Chiu tadi tu, naliuniu di tu, Liangmai dung khangleng kingbo, like, singer bilo, artist bilo, haikumbo program bilo, blogging kamai bilo, kamai dung si view kam keng khailo. Naliuniu view kam keng khailo jiu, khatdi subscribe di pikhailo, like di pikhailo cha. Sise YouTube maidung tu grow thiu chang thiu-e. Koi maramai gu, dechiu maramai gu tribe ra. Khat kampad ga support ngap, support ngap, support ngap cha. Ti khangdi khang. Ai ronna de, ai Liangmai jat ronna de kham hao se. Is kaniu. Koi Sengki Television niu, haikumbo kuibo privilege pibam ga se. Naliu di tu, pagu channel di tu, like di thiukhailo, subscribe thiukhailo, support di kumkhailo, cha. Paliuniu kamam si aliuniu di winai cha. Niu aliuniu chalui thiu bambo kumbo di. Kingwi bam misai, sidi tu like di pikhai, subscribe di pikhailo, aliu di kha khailo cha. Si ha de, ini di khaniu aliu tu bam si tu. Haibo talk show wang padam do khaijiu, Sengki TV lamsu, as a token of love. Thank you, Sengki Television. Haisiniu paman kungbo ra makge, chiudi Sengki TV tu maningtao thiu-e. Thank you guys for joining till the end of our talk show. See you again in the next episode. Bye.